بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан суждаялда гьаризе рихьизарурал суннатал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, суждаялда суннатаб бугин абун гӀодоб мегӀер хезе, ай сужда абулаго суннатаб бугин абун мегӀерги гӀодоб хезе. Нехеца абуна жеги-жоги цӀакъго суннатаб цин бугин абун гьеб мегӀер гӀодоб хезе сужда абулеб мехалъ. КьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло Абу Давудица жиб бицараб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив вукӀанин абун, сужда гьабураб мехалъ жинца жиндирго мегӀерги жиндирго нодоги хурхинабулев ракьалда, гьединго жинца жиндирго кӀиябго кверги кӀиябго хьибилалдаса рикӀкӀадги гьабулев, гьединго жинца сужда гьабулеб мехалъ жиндирго кӀиябго хъатги хьолев вукӀанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кӀиябго кӀигъежалде данде битӀизабун. Гьеб кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло мегӀерги сужда абулеб мехалъ гӀодоб хезе цӀакъго суннатаб бугила. Гьеб кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойин абуна нехеца, цо-цо гӀалимзабаца гьеб мегӀер гӀодоб хезе сужда абулеб мехалъ тӀадаб букӀин тӀаса бищанин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, дов суждаялда инагун суннатаб бугин абун, тӀоцебе кӀиябго наку цоцазда хурхинабичӀогун рокьоялъул къадаралъ цоцадаса бикьизги абун, тӀоцебе гьеб кӀиябго наку хезе суннатаб бугин абун. КӀиабилеб эргеялда суннатаб бугин абуна нехеца сужда абулаго гӀодоб хезе кӀиябго хъат кӀигъежалда данде битӀизабун, кӀиябго квералъул кӀиябго натӀги ракьалдаса эхедеги борхун, кверал зарал дандеги къачӀогун, килщал тӀиритӀизеги гьарун, дол килщал дандеги къан рикӀикӀизе гьаричӀогун къиблалдехун руссине гьарун. Лъабабилеб эргалдаги нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, нодоги мегӀерги кӀиябго цадахъ сужда абулеб мехалъ гӀодоб хезе. Гьединго кӀиябго хӀетӀеги бикьизабизе сужда гьабулеб мехалъ, рокьоялъул къадаралъ, гьединго гъоб кӀиябго хӀетӀе бахун чӀезабизеги, къиблаялдехун гъол хӀатӀазул килщазул тӀасияб рахъал къиблаялдехун руссинеги гьарун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб тартибалде данде ккункӀутӀи абизеги карагьатаб бугин абун, гьединго гьеб мегӀер сужда абулеб мехалъ гӀодоб хечӀогун тезеги карагьатаб бугин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана сужда абулеб мехалъ абизе суннатаб бугин абун, سبحان ربي الأعلى وبحمده лъабго нухалъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويزيد من مر ندبا: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت. Нехеца цеве рехсон арав чияс тӀаде цӀикӀкӀинабилила, дов сужда абулаго, سبحان ربي الأعلى وبحمده лъабго нухалъ абун хадуб, долде тӀадеги цӀикӀкӀинабилила нехеца рехсон арав чияс, ай, отдельно как балев вугев чиясги, гьединго жодое гӀурхъи чӀезабурал чагӀазул имамасги тӀаде цӀикӀкӀинабилила: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت. Я БетӀергьан Аллагь, дуе дица сужда гьабуна, гьединго дуда дица иманги лъуна, дун дуда божана, дуе дун мукӀурлъизеги мукӀурлъана, БетӀергьан Аллагь. Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дун дуе бусурманлъана, ай, дур амру гьабурал жалазда нахъвилълъана, дуца гьарейин абурал амру гьарурал жалазда дун нахъвилълъана, гьаругин абун нахъ чӀварал жалаздаса дун рикӀкӀалъана, дица дир амруги дуда тӀамун тана, БетӀергьан Аллагь. سجد وجهي للذي خلقه وصوره. Дир гьумералъ сужда абуна гьединав Аллагьасе, гьеб гьумер жинца бижарав, гьединго гьеб гьумералъе жинца суратги чӀезабурав, ай, жинца гӀажаибаб куцалда БетӀергьан Аллагьас гьеб гьумералъе сурат чӀезабурав, Аллагьас гьелъие гьабиялдалъун кӀалги, гьединго кӀиябго берги, гьединго мегӀерги, кӀиябго гӀинги, бетӀерги, гьеб гурел цогидаб къаркъалалъе кверал гьарун, чехь хӀатӀал гьарун рижун, гьединаб куцалда жинца къаркъала бижарав Аллагьасе дица сужда абунила. وشق سمعه وبصره بحوله وقوته, гьединго гьев Аллагьасе дица сужда абуна, жинца бетӀералда рагӀи гьабурав, ай доб рагӀулел гӀиндузул картӀал гьарурал, гьединго бихьиги жинца гьабурав, ай бихьизе беразда доба жаниб картӀги гьабураб берал жинца рижарав, жиндир Аллагьасул хӀалалдалъунги Аллагьасул къуваталдалъунги. Табаракаллагьу ахӀсанул халикъин, Аллагь жу тӀадегӀанлъанила, жиндир сифатазулъги, гьединго жинца рихьанхъизарулел халкъалъулъ, Аллагьас бижарабщинаб жоялъулъ, жиндир пишабазулъги Аллагь тӀадегӀанлъана, гьединго жиндир хьихьабиги цӀикӀкӀана. Живги БетӀергьан Аллагь жинца сурат гьабулезул, ай жинца жо бижуназул бищун хьикӀавги вугин абун. Ай цеве арав чияс сунатаб букӀиналъул рахъалъан цӀикӀкӀинабилила: «Аллагьумма лака сажадту ва бика аманту ва лака асламту, сажада важгьи лиллази халакъагьу ва савварагьу, ва шакъа самгӀагьу ва басарагьу бихӀавлигьи ва къувватигьи, табаракаллагьу ахӀсанул халикъин», абураб гьеб дугӀа тӀаде цӀикӀкӀинабилила, «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи»ялда хадусан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «Ва юсанну иксару дугӀаи фигьи», гьединго суннатаб бугила гъоб сужда абулеб мехалъ гьеб суждаялда дугӀа гӀемер гьабизе, дугӀа цӀикӀкӀинабизе суннатаб бугила. «Ва мимма варада фигьи: Аллагьумма инни агӀузу биризака мин сахатика». Гьеб суждаялда бачӀараб дугӀаялдасан бугила аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан: «Аллагьумма инни агӀузу биризака мин сахатика». БетӀергьан Аллагь, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула, дур разилъиялдалъун дица цӀуни тӀалаб гьабула, БетӀергьан Аллагь, дур ццин бахъин диде тӀаде рещтӀиялдаса, «ва бимугӀафатика мин гӀукъубатика», гьединго, БетӀергьан Аллагь, дица дур тӀасалъугьиналдалъунги цӀуни тӀалаб гьабула, дур гӀакъуба диде тӀаде рещтӀиялдаса, «ва агӀузу бика минка, ла ухӀси санаан гӀалайка анта кама аснайта гӀала нафсика». Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула, ай дур рахӀматалдалъун, дур гурхӀелалдалъун цӀуни тӀалаб гьабула, минка, дудасан, ай дур гӀакъубалдасан, дур рахӀматалдалъун дица цӀуни тӀалаб гьабула, дур гӀакъуба дида тӀаде рещтӀиялдаса. БетӀергьан Аллагь, дуе рецц гьабун, гӀурхъи чӀезабизе дида хӀал кӀоларо, дуца мунго веццухъего вугин абун. Аллагьумма гъфир ли занби куллагьу дикъагьу ва жиллагьу. БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагьал чуре киналго, гьеб мунагьазул тӀереналги, ай хӀакъирал гӀодорегӀанал мунагьалги, гьединго гьел мунагьазул тӀадегӀанал кӀудиял мунагьалги, ва аввалагьу ва ахирагьу, гьел мунагьазул цере гьарун аралги, хадур нахъ гьарун рачӀаралги, ахиралда гьаруралги, ва гӀаланиятагьу ва сиррагьу, гьел мунагьазул тӀатун гьаруралги, гӀадамазда цере гьаруралги, бахъ гьаруралги, гьел мунагьал дуца чуре, БетӀергьан Аллагь. Ай, Аллагьумма инни агӀузу биризака мин сахатика ва бимугӀафатика мин гӀукъубатика ва агӀузу бика минка ла ухӀси санаан гӀалайка анта кама аснайта гӀала нафсика. Аллагьумма гъфир ли занби куллагьу дикъагьу ва жиллагьу ва аввалагьу ва ахирагьу ва гӀаланиятагьу ва сиррагьу абураб дугӀа сужда абулеб мехалъ абизе аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, бачӀанила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «Къала фир равдати: татӀвилу ссужуди афзалу мин татӀвили ррукугӀи». Ал-Имаму Нававиясул Равдату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жаниб ал-Имаму Нававияс абунила, сужда халат гьаби как балев вугев чияс, доб суждаялда тасбихӀал гьарун, цинги дугӀаби цӀалун гьединан сужда халат гьаби хирияб бугила рукугӀ халат гьабиялдаса, рукугӀалда тасбихӀал цӀалун, зикру-дугӀа цӀалун, дов халат гьабиялдаса сужда халат гьабизе хирияб бугин абун абунила ал-Имамун Нававияс Равдату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани нехеца цӀализе какил 14 рукнуялъул микьабилеб рукну. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.